Hawidere un schee, dass ihr widder do seid zu Astroneer. Do wo mer jetzt halt, wo ich alles schon emol geholt hab, ich hab jetzt die Ding un ich glaab, entweder hab ich nur, haben mir zusammen die gefunden, alle drei gefunden? Ich weiß nimmer. Auf alle Fälle hab ich alle Proben emol geholt, die wo mer gefunden haben. Wenn ich nur eine gefunden hab, hab ich nur eine mitgenommen, ich weiß nimmer genau. Un mir müssen jetzt bei knapp 8000 sein. Genau, jetzt haben mer's gleich un jetzt werden mer uns den Rover gönnen, weil das brauchen mer jetzt vorerst mal net. Un do gibt's halt aa nix mehr viel, was mer noch brauchen. Aber ich möcht jetzt den Rover. So, Level 65. So, wie lang braucht jetzt das do noch? 10 Minuten. Ja, kann mer halt schaffen, wenn's dauerhaft Strom hat. Gehen mer mal do um. Un schauen mer mal, was der große Rover braucht. What the fuck, is der fett. Ich seh mal noch den Unterschied. Mittelgroßer. Ach du Scheiße. Jetzt weiß ich, für was mer Aluminium brauchen. Okay, braucht mer vier Aluminium. Das haben mer, glaab ich, aber net. Ach du Kacke. Jetzt rentiert sich endlich mal Aluminium zu farmen. Gehen mer obi, oder? Ach du. Ach, wart mal. Das war gemischt, gell? Gehen mer gleich mal. Machen mer gleich mal die, wo haben se? Leuchtfeuer, Arbeitskanister, do is. Hä? Wo kommt jetzt das her? Ach, ich hab schon so unten drin gehabt. Hätt ich net braucht. So. Ach, wie kann mer das eigentlich do so machen, gell? Mir haben noch net mal in der Höhle. Also tu net so laut. Jetzt komm schon, ey. Bam. So, wo war jetzt do? Un do war doch nur. Ich weiß doch, ich hab's letztens wieder gesehen. Ding. Wo ich mir die Aufnahme angeschaut hab. Do hab ich wieder gesehen, dass ich irgendwo was liegen hab lassen. Soll mer das vielleicht? Mein Gott. Do wär wieder Kohle dabei. Gehen mer in die andere Richtung. Kann's uns wurscht sein. Ah, do unten steht. Do steht Mords. Mordszeug steht do. Jetzt haben mer e bissel e Problem. So, jetzt geht's wieder. So. Boah, jetzt laggt's do unten aa schon, oder was? Alter, was is denn jetzt los? Also, Astroneer wird langsam ganz schön schlimm, gell? Hä? Ach, das bin ich. Ich denk mir schon, was hängt denn do jetzt komisch? Is rundum. Was hängt denn das jetzt so krass? Do waren mer schon. Do waren mer schon. Ja, mit do noch. Jetzt mal kurz schauen do. Schaut's do herum aus? Schaut's aa nimmer besser aus, gell? Die haben jetzt einfach mal Verbindungen hiehängen. Dann haben mer e Verbindung nach oben. Falls mer Strom brauchen. Die werden mer nimmer haben, gell? Viermal haben mer's noch. Das schaut sehr stark danach aus, als wären mer da schon mal gewesen. Mein ich ja bloß. Nimm das Holt. Da hinten is noch. Jetzt beißt's aus. So. Dann gehn mer wieder viere, dun mer das ernten un dann gehn mer wieder uff. Braucht mer Aluminium. Oh, das is so schön, wenn mer wieder was anders macht als wie die ganz normalen Sachen da. Na, das sagt mer so nix. Wie viel haben mer jetzt? Jetzt hat immer noch eins fehlen, gell? Eins dät noch fehlen. Die dann, ja, so wie die da halt. Schaut aus wie so Kaugummi schaut das aus, gell? Ich möcht bloß grad schauen, ob da noch e bissel Aluminium irgendwo is. Das dät ich nämlich brauchen. Da is Ammonium. Das is irgendein anderer Scheiß, was ich net brauch. Gehn mer jetzt erstmal wieder da um. Da oben. Dun mer wieder Sauerstoff tanken. Irgendwo haben mer zuhauf Aluminium gehabt, ich weiß noch. Okay. Da is natürlich Kupfererz. Eh klar. Da is noch. So, dann hauen mer das weg un dann dun mer das eini, jawohl. Also da hinten is auch noch Dings. Wie schaut's da aus? Da schaut er das an. Also jetzt druckt es ja direkt eina, die Dinger, gell? Ich mein da bloß mal. Die nehmen mer jetzt beide mit auf. Dann haben mer schon wieder Nachschub zum. Ah, hey. Kaum hat mer fast alles, gell? Ah, da is. Okay. Da hinten is runnergefallen. Da. Wie viel? Ne. Da oben müssen mer. Da müssen mer überall rundum jetzt, oder? Ah. mer Rutschbahn herbaut, ha? Für uns, ey, das vielleicht gut raufgehen. So. Jawohl, jetzt kenne mer endlich den großen Rover bauen. Oh, der wird Kraft haben, ey. Ich glaub, dass sich der auch verändert hat zu vorig, weil ich kann mich nicht erinnern, dass da so, dass der einfach nur länger. Nicht, dass der so überriesig groß ist. Jetzt braucht mer noch das große Lager. Das weiß ich grad gar nicht, wie viel das kostet. So. Okay, mir haben schon lang nimmer in der Höhle. So, dann haben wir da jetzt mal Holz aus. So, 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 so. Frage aber, wenn ich es so mach, tut es dann automatisch noch halt rein. So, jetzt werden wir mal den machen. Mich würd's einfach mal interessieren, wie es dann ist. Ja, nicht, gell. Aber auch ein bisschen ein Witz. Hallo? Da wollt ich hin. Really? Das ist sowieso das Allergeile. Gehen wir mal da. Scheiße. Ey. Really? Ich bin jetzt froh, wenn wir noch den großen haben. Hoff, dass der auch nimmer wegbuggt. So wie wir das schon geschafft haben bei dem. Wie schaut's da aus? Ah, 1 minutos. Da schaut's auch wieder. Really? Ah, okay, brauch ich doch nicht. Akrokommando. Jetzt, so. Jetzt geht's auf. Können wir dann das Lager mitnehmen. Können wir uns gleich zwei basteln. Glaub ich, angenehmer als wie anders. Weil das mit um. Möcht mal schauen jetzt, wie viel die da bringen. Das ist schon mal ganz interessant. So. Der erste große Rover. So. Geil. Das ist aber ganz lustig, weil es sind ja schon sechs, bevor der wirklich da ist. Ach du Kacke. Ist das geil. Der hat sich ja voll verändert, oder? Ach, dieses Kabel. Ach du Kacke, da kannst du übelst viel anne da. Ich brauch mal kurz unseren Einsitzer. Ich hoff, dass der besser zum Fahren ist. Der hat nur das, was der eine Einzelne da hat. Alter, ist das ein Riesenteil. So, der mal wieder einen großen hier. Bam. Gleich einen zweiten. Ach du Kacke. Das ist ja riesig. Das ist aber geil. Den find ich jetzt emal richtig Hammer. Ich glaab, mit dem kannst du Solarpanel noch einfacher, aber das Geile is einfach, riesigen Ding und dann is trotzdem bloß so ein kleiner Pinüpel. So, wie schaut's jetzt aus? Da kann man. Ach du Kacke, da kannst du vier Lager auf eins drauf tun. Ach du Scheiße. Wie viel kostet jetzt das Lager? 3,2 kostet das Ding jetzt aus. Is mir grad mal so aufgefallen. Wow, das is einmal voll geil. So, jetzt schauen wir mal, wie viel die das da hinten bringt. Mal nicht viel, 800. 500. Das bringt dann wieder. Wie viel braucht man noch? Ich tät einfach mal die zwei da durchhauen. Weil's eh wurscht is. Die zwei tun wir jetzt schnell durchhauen und dann. What the fuck, ey. Dann macht man uns da, der Drucker is auf der anderen Seite, gell? Ah, da braucht man wieder Kupfer, da müssen wir wieder oben ein Ding. Das macht man dann morgen. Aber also morgen tun wir dann die, also Stromversorgung drauf. Auf alle Fälle, da Stromversorgung. Ich kann einfach da ein Lager herbauen, weil's eh wurscht is. Ach du Scheiße. Is das geil. Das is mal richtig geil. Und das hätt ich jetzt ja nie gedacht. Alter, is der riesig. Ich denk, der is groß, aber nicht, der is halt einfach größer. Aber nicht so viel. Krass. Brutal. Dann gehen wir da mal noch mal kurz um. Dies noch. Boah. Langsam. Also jetzt haben wir noch eins, zwei, drei. Ja, halt das. Drei. Vier, fünf, sechs, sieben, acht, neun, 10. 10 Sachen, die wo wir noch machen müssen. Habitat. Eigentlich schon fast gescheiter, gell, auf dem Mond noch eine extra Base aufzubauen. Das wär, glaub ich, fast schon gescheiter. Ich möcht jetzt mal mit dem ein bissel rumfahren. Dem fahren wir jetzt ein bissel rum, bis das da hinten fertig is. Boah, Alter, fast wie ein Monster Truck, ey. Du kannst sogar einen Shuttle eigentlich mitnehmen. Is das geil. Da ziehst du die nochmal easy noch, hey. So, jetzt, was möchtest denn du jetzt? Möchtest du, mein Gott. Dann machen wir's halt so, wenn du wieder nicht so möchtest wie ich. So, also das, also die nochmal übelst Hammer. 1,10 braucht's auch, wenn's nicht doppelt Strom kriegt. Also wenn's nicht viel Strom kriegt, besser gesagt. Alter, is das krass. Das gefällt mir echt so gut irgendwie. Der hat ja riesig jetzt. Ich kann dem vielleicht nur doppelt so viel Ding oder so. 2,7. 40 Sekunden, des warten mer jetzt ab un dann dun mer noch den annern eini. Un dann han mer des Dings, große Lager mehr oder weniger aa, aber des schalten mer dann morgen frei. Un dann lauft des wieder dahie. Wow, krass. Des fasziniert mich einfach. Wie riesig des einfach is. Des, schau mal, do kannst du noch irgendwie drüber schauen. Aber do is er größer als wie er. So, dun mer des do eini. Ja, des is do. Halt, warum? Do, schau mal. Ich druck des an, aber ich hab des net bei Ding. Wenig, mittel, viel. Okay. Aa ganz interessant. Ja gut. Dann, wenn's eich gefallen hat, lasst e Abo do un mir sehn uns dann wieder morgen bei Astroneer oder bei was anderem. Also, habediere.